бүр хайсқа бүтінен мен фотостудия түгін қаябдым, табыдым. Оны бүйе үлелер күз еткебет. Бұл бүйе ұслуға қолығына қарсықа пәшәтті әнді қомаңға паспорға күйәрін тарабыд, фотошоп оңырабыд. Ерейтін керелер аға тоқ-тоқ ұспырос бар аға жын Надияр ағай. Размерным тох под размера было на 10 на 15 бар, А4 формата бар. А фотошоп было на бега тохка осколага тох бар пылает, уштал. Алгене техника то камера, а на кине не хаяли. Урок перер. Хаскава тюрега документа. Уж тот будет хаялта,